A couple of things that I want to tell you from Exodus chapter 14, verse 13 to 15. So the Lord said, "Fear not, stand firm." A viete, pár vecí, ktoré vám chcem povedať v Exoduse, kapitole 14, verš 13 až 15, Pán hovorí, nebojte sa, stojte pevne. If we fear, we will not be standing firm. And if we don't stand firm, the enemy will win. Ak sa budete báť, nebudete stať pevne. Ak nebudete stať pevne, tak nepriateľ vyhrá. So the most important part for God is that if we know God is with us, we have to stand firm. We don't have to be scared. A tá najdôležitejšia časť od Pána znamená, že musíme stať pevne. Could you please repeat the last part? We don't have to fear. Nemusíme sa báť. Okay, and then what happens? The Egyptians whom you see today, you will never see again. This is the promise of God. A tá druhá časť hovorí o tom, že Egypťanov, ktorých dnes vidíte, už nikdy neuvidíte. A toto je prísľub od Pána. You and I also have our own Egyptians, our own enemies who are trying to control us. Vy a ja máme všetci vlastných Egypťanov, vlastných nepriateľov, ktorí sa nás snažia kontrolovať. They are assigning demons against us so that we will be under them as slaves. Oni na nás posielajú, pripisujú nám démonov, aby sme sa stali ich sluhami, ich otrokmi. But the Lord's promises, you will never see them again. When you do not fear and stand firm. A čo je Pánov prísľub, je to, že už ich nikdy neuvidíte, keď budete stať pevne. And how do we know you are not fearing? Sorry. How do you know you are not fearing and standing firm? Ako viete, že sa nebojíte a stojíte pevne? When you see the salvation, when you believe in the finished work of Jesus on the cross. Keď vidíte zmrtvých stanie, keď veríte v dokončené dielo Pána Ježiša na kríži. This faith means that you believe that God is fighting for you. You are not fighting for God. That is what verse 14 says. Toto dokončené dielo znamená, že veríte v to, že Boh bojuje za vás, vy nebudete za Boha. Toto je to, čo je napísané vo verši 14. So that is the battle God is fighting for us. To je tá bitva, ktorú Boh bojuje za nás. So in the first verse, the verse 13, it says, Egyptians whom you saw, you will never see again if you stand firm and do not fear. Prvá časť vo verši 13 hovorí, že Egypťanov, ktorých dnes vidíte, už neuvidíte na veky. Nebojte sa. And you need to be confident that it is God, His battle, the Lord's battle, not our battle. He is fighting for us. Musíte si byť istí, že to je Božia bitva, nie naša bitva, Boh za nás bojuje. And then in verse 15, God says to Moses, "Why are you crying? Why are you crying to me? Go forward. Tell the people, go forward. Don't cry. Don't retreat. Go forward." A vo 14. verši hovorí, prečo plačeš? Choď, napreduj. Nevracaj sa naspäť, necúvaj, napreduj. 15 verse, no? He said, go forward. 15. Why are you crying? Okay? So today we are going to take these words and we are going to glorify God, and then as we are praising God, I'll pray for each one of you. Dnes zoberieme tieto verše a budeme nimi chváliť a uctievať Boha, a tak, keď to budeme robiť, tak ja sa budem modliť za každého jedného z vás. So once again we will read, all of us will read together 12, 13 and 14, and at the end of 13, 14 and 15, and at the end of 15 verse, we will all start clapping and praising the Lord. Všetci budeme čítať verš 13, 14. Budeme čítať verše 13 až 15. Na konci 15. verša budeme všetci tliskať rukami a budeme chváliť Boha. Also, today my children have been not well. They are not well for a while now.
and today they had to be going to the doctor. So please remember them also as we are praying for all of us. Okay? A takisto dneska moje deti sa už nejakú dobu necítia dobre, sú choré, dneska museli ísť doktorovi, tak vás poprosíme, budeme sa modliť aj za nich. Okay, so we will pray for all of us. We will start reading the verse and then praise the Lord. And then while you are praising the Lord, I will be praying. Okay? A my sa budeme modliť za všetkých nás a budeme sa modliť tým veršom a keď sa budeme modliť, na konci budeme chváliť Boha, keď sa budeme modliť a keď sa budeme modliť za vás všetkých. Come on, spolu. And Moses said to the Mojžiš povedal, stand firm and see the nebojte sa, salvation of the Lord, vytrvajte which he will work for you today. For the Egyptian whom you see today, you shall never see again. The Lord will fight for you, and you have only to be silent. The Lord said to Moses, why do you cry to me? Tell the people of Israel to go forward. Čo voláš ku mne? Rozkáž Izraelitom, aby sa pohli. Praise you, Lord Father. Bless you, Lord. We glorify the name of God. Hallelujah, Lord. You are the loving God. You are the gracious God. You are the wonderful God. Lord of all, King of kings. Hallelujah. Jesus, we love you. We bless you. We praise you. We worship you. We adore you. Svätý, chvála We magnify you. You are our Lord. You are Ježišu, our lebo Ty si stvoriteľ sveta. We fear not, Lord. Pane, lebo Ty si král kráľov. We know that you are with us. We have Lebo Ty si král stvorenia. we stand firm and we see the Lebo Ty si salvation that you have worked for us, Lord. všemohúci a mocný Boh. Enemy, the Egyptians, Chvála Ti, Pane Ježišu, lebo Ty si Lord, hoden všetkej chvály. never return again. They will run away from us, and they will not be able to keep us or torment us, keep us in bondage. You are free, for you are fighting us with battle for us, Lord God. And we are going to worship you today in your presence, and we will be confident, and we will give you glory, Lord God. For the battle is yours, the fight is yours, not us. We thank you, Lord, that you give us the grace Ďakujeme Ti, lebo Ty si svätý Boh, živý a pravý. forward in your Halleluja, mighty name, Pane. Lord God. We bless you, Chvála Lord. Ti a We sláva, praise you, Pane Lord. We Ježišu. glorify your name, Lord God. Hallelujah. Vyvyšený, oslávený, zvelebený. In the Chválime ťa, mighty Pane name of Ježišu, Jesus lebo Ty Christ si of Jehova Nazareth, by the Jireh. power of the precious blood of Jesus, by the Chvála blood of Ti, the Pane suffering, death, and Ježišu, lebo Ty si resurrection of El Jesus, by Roj, the Ty power si of the El Holy Shaddai. Spirit dwelling within me, Chvála by Ti, the Pane power of the Ježišu, Son of lebo Ty God, si speaking in the Adonai. language of the Father, in the holy name of the Father, Son, Chvála and Ti, the Holy Pane Spirit. Ježišu, lebo Ty si Using the authority given to me by Jesus in the power of His precious blood, I break every živý Boh. curse, every spell, Chvála Ti, Pane everything Ježišu. coming against any Ďakujem one Ti of us, za Tvoju lásku, za including Tvoju Pamela and dobrotu. Anushka and all our family members and Chvála everybody. Ti, Pane In Ježišu, Jesus' lebo Ty si mighty name, I veľký, crush mocný, everything vyvýšený, in the name of oslávený. Jesus. I come against everything Chvála Ti, afflicting Pane and Ježišu, lebo Ty si tormenting svätý anybody sveta. who is right now under Chvála the Ti, power of, Pane Ježišu, under lebo the na sound meno of my Ježiša voice, zodvihni who každé can koleno. hear me. All Devín of na those zemi po people, svete. I Chvála come Ti, against Pane everything Ježišu. ungodly Lebo in Ty the si spiritual živý realm. Boh. I Halleluja, wage Pane. against you the war that Chvála the Ti, lebo Lord Ty is si cesta, waging pravda a against me. život. And we stand Chvála firm Ti, under Pane the power Ježišu. of the Holy Spirit, Lebo under the wings of the meno living je God. Ježiš a na meno Ježiš sa zomne každé koleno. In the holy Nebi na mighty name zemi of a Jesus po Christ of svete. Nazareth. Chvála Ti, Pane Come against Ježišu. everything afflicting Norika Chvála Ti, and her Pane Ježišu. household. I break the Svätý power of Duch, the ktorý enemy right banie. now. Whatever your name Chvála was Ti, once, Pane Ježišu, I lebo come Ty si against you and I láska, command you to radosť a leave pokoj. Norika right now. And her Chvála Ti, household, Pane and I Ježišu, cast lebo you Ty out si in víťaz Jesus' v mighty každej name. našej I command you to situácii. leave and go right now in Jesus' Pane mighty name. Ježišu, I break every Ty curse, si I break mocný, every spell. vznešený. Whatever the Chvála Ti, Pane curses, Ježišu. whichever affliction is coming, I release this child of God Sveta. right now in the mighty name of Jesus Christ of Pane Nazareth. Ježišu, In the name of lebo this Ty precious si blood, I pokoj, come against zmierenie everything a afflicting uzdravenie. Sturgo and Chvála Terka. Ti, I Pane break the Ježišu, power of lebo the enemy, the curses, the spells, or anything živý from Boh. the enemy coming against Sturgo and Pane Terka. I Ježišu, command you to lebo release Ty them si right now in láska, Ty si Jesus' mighty radosť, name Ty and si be gone. vzkriesenie a You život. have no authority upon Chvála them. Ti, Pane I Ježišu, release Struka and Mishko. Ty si Anything pečať. that they have been suffering, I Chvála Ti, release them Pane right Ježišu, now in Jesus' mighty lebo name. Tvoja pravica je In the mocná. powerful mighty name of Jesus Chvála Christ Ti, of Pane Nazareth. Ježišu, lebo Ty si I živý come against chlieb z everything neba. afflicting. Chvála Ti, Pane Anything Ježišu, that is coming against Milan and Alenka and their household, I break the Ješua, power of Ty the si enemy. Every živý Boh. curse, every spell, everything Chvála Ti, negative, Pane everything evil Ježišu, that is coming against them. lebo I Ty si drive you away láska, right now in radosť a Jesus' mighty pokoj. name. I destroy what is Chvála not Ti, of the Pane kingdom of Ježišu, heaven.
I release the children of God. Svätý, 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 si vznešený, oslavený, In the mighty name vyvyšený. of Jesus Christ of Nazareth, come against everything Chvála ti, Pane Ježišu. the big Stokovician Si Adonaj, Nakloníš, chvála Pane. ti, Pane Ježišu, lebo ty si I Elroy. break the power of the enemy in the mighty name of Jesus. Chvála ti, Pane Ježišu, lebo ty si milosrdenstvo a odpustenie. In the mighty name of Jesus, I destroy Pane everything that is Ježišu, not lebo of the ty si kingdom of heaven. uzdravenie a And I oslobodenie. release the children of God right now. Chvála ti, Pane In Ježišu, Jesus' lebo ty mighty si name. I svetlo come against sveta. everything afflicting them. In the Chvála ti, mighty Pane name of Ježišu, Jesus lebo Christ of ty si Nazareth, náš the maja. authority upon everything afflicting. Chvála ti, Martina, Pane Ježišu, I lebo ty break si the power naša of the enemy. láska. I break every curse coming against them. I release this child of God. I Ducha set her pokoj, free right chvála now ti, in the Pane mighty name Ježišu. of Jesus. The Pane. power Chvála of ti, the Pane Holy Ježišu, Spirit lebo ty si taking pravý control of vinič. her and her household. And A everything that is Chvála ti, blocking Pane her Ježišu, and lebo putting ty her si in any strop bondage, I zasadený come pri against it vode, in Jesus' mighty name. ktorý I prináša release this child of dobré, God in the name of šťavnaté, Jesus Christ of sladké Nazareth. ovocie. I come against everything that is afflicting Práve Bianca. ovocie. I Chvála break ti, the Pane power of the Ježišu, enemy. I destroy za tvojho everything svätého ungodly. ducha. I come against you in the mighty name Chvála of ti, Jesus. I Pane release Ježišu, this za child dary of God. Ducha I set Svätého. her free in the mighty name of Jesus Christ Chvála of ti, Nazareth. Pane Ježišu, Every lebo tvoj curse, every svätý duch spirit that is vanie coming against her, I break pôjde them tam, in the kam power on of the chce mighty name of Jesus pôjsť, Christ Pane of Nazareth. Ježišu. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I come against everything Chvála ti, afflicting Pane Alisa Ježišu, lebo nás and her zjednocuješ household. svojim svätým duchom. In Halleluja, Jesus' Pane. mighty name, I come against everything Pane afflicting Ježišu, Aramco and Yaro lebo and ty si everything that is pokoj a afflicting them. vzkriesenie I a break život. the power of the enemy right now in the Chvála ti, mighty name Pane of Duchu Jesus. Svätý, In lebo ty si Jesus' dých name, in života. Jesus' name, I come against everything ungodly. Chvála ti, I Pane release the Ježišu, children lebo of God ty in the si mighty name of Jesus. radosť. Chvála ti, Pane Ježišu, Hallelujah, lebo ty si hallelujah, Boh Emanuel, Boh s nami. hallelujah, Chvála ti, Pane Ježišu. Aj na bitvu za Adonaj. že budú Chvála ti, cítiť, Pane že Ježišu. budú kúvať, under nie my budú sound who can Lebo ty hear si me Elroy, ty right si now. El Shaddai. Receive Chvála from ti, the Lord. Pane Ježišu, lebo ty Receive the si freedom. oheň, ty si He whom the láska. sun sets free is free Chvála ti, indeed. Pane You Ježišu, lebo ty si demonic evil prameň spirits, živej vody, ty si you nevyslychajúca have studňa. done enough damage Chvála in ti, the Pane Ježišu. household. Now leave this ministry, Halleluja. leave this people of God. Leave Chvála ti, right now. Pane Ježišu, Come lebo out, loose, loose. Emanuel, halleluja, Never Pane, return back. svätý, svätý, Share svätý, la Rebecca la Papa. vznešený, Share oslávený, America la vyvyšený. Brandarla. Ďakujem ťa, Pane Ježišu, lebo ty nás naplňaš svojim ohňom, tvojou láskou, tvojou radosťou. Chvála ti, Pane Ježišu, lebo ty sa dotýkaš našich srdc. Chvála ti, Pane Ježišu, lebo ty pretváraš naše srdcia, naše mysle. Chvála ti, Pane Ježišu. Halleluja, Pane. Fire come upon the Oheň fire, nás Lord, fire, zaplavuje z fire. neba. Let your fire Chvála ti, Pane. burn everything Tvoj that is oheň evil. vylievať z nás. Destroy the demonic evil spirit Halleluja, that Pane. are Chvála tormenting ti. your people, Lord God. Chvála Let ti, your Pane, za fire tvoj come and oheň, bring za tvoju judgment upon them, lásku. God. Let your Chvála ti, people Pane Ježišu, deliver ešte viac. your people. Vylej Deliver na your nás svoj people. oheň, Release Pane, your people. vylej Set your mocne. people free. Be merciful to Vylej your na people, nás, Lord Pane. God. Chvála Let the ti, fire Pane. consume everything ungodly. Ďakujem ti, Thank you, Pane. my Lord. Bless Halleluja, you, my Pane. God. Praise you, Lord. Halleluja, Pane. Halleluja, Pane. Chvála ti. Vznešený a živý, vyvýšený, oslávený, zvelebený. Halleluja, Pane. Ty svätý, svätý. Ďakujem ti, Pane. Ďakujem ti, halleluja. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Hallelujah. Ďakujem ti, Thank Pane you, Bože. Jesus. Ďakujem ti, Bless Pane you, Duchu Jesus. Svätý. Praise you, Jesus. Halleluja. Hallelujah, Chvála hallelujah, ti, Pane. hallelujah. Thank you, Jesus. Chvála ti, Pane. Halleluja. Amen. Halleluja, Pane. Thank you, Lord. Amen, amen, amen. Amen. To bolo veľmi mocné. Let us, okay, we will read one psalm now, all of us. Prečítame si jeden žalm všetci. Okay, so we will read Psalm 59. Prečítame si žalm 59. Spolu, všetci. Aké bolo písmo. No, toto ešte lepšie. Počkaj. 59, okay? Môžeme? Áno. Môžeme.
Vytrhni ma, Deliver Bože, Ma Bože z moci mojich nepriateľov, from my enemies. chráň ma Oh my pred God, tými, protect čo me from povstávajú those who proti rise mne. up against me. proti mne. Vrhni ma z rúk Deliver zločincov me from a those who work zachráň pred evil, krvilačníkmi. and save me from Pozri, bloodthirsty men. ľubia Behold, they lie, môj behold, they život lie in wait a for my life. surovo sa vrhajú na mňa. Please, men, Pane, stir up netešíš ma ani strife against priestupok, me. ani hriech. For no transgressions Dopustil or som sin sa of mine, O neprávosti Lord. a By no predsa fault sa of mine they run na and make mňa ready a way, púšťajú. come to Hor sa meet pod me and podmi steal. ústretí, O Lord pozri, God of ty, hosts, Pane Bože the mocnosti God of Israel, Izraela, who vows yourself to punish all the nations, spare none of tých those who think pohanov. to extort from you. Each evening they come back Zľutovanie nad howling like tými, dogs and čo prowling like zlobní about the konajú, city. verovne konajú. Na večer There they are bellowing zavíjajú with their ako mouths psi and a with pobehujú swords in their okolo lips, mesta. for Hľa, who they think krvom will hear chrlia us. ich But ústa, you, O Lord, meč majú laugh v at them. perách. You hold all the Všetko nations in počujem, dreams. ty sa im O my smeješ, strength, Pane. I will watch Usmievaš for sa you, for tým you, O pohanom, God, are my za fortress. My God, za in this šťastia steadfast love čakám will na meet teba, me. lebo God will ty let me look in triumph si on my moja enemies. obrana. Kill them So not, mnou lest je my Boh, people jeho forget. láska ma Make them predchádza. totter by your power and bring Dá, them že down, O svojimi Lord, our shield. nepriateľmi For the sin of their mouths, udržať the words of their lips, odchod. let them be trampled in their pride. For the Nepomíliš, cursing aby and môj ľud lies nezahubil, they utter. nezabudol, Consume čože them in ich wrath. svojou mocou Consume them a till they are zničí no ich more. zemi. That Pane they môj may know Boh, the za God, hriech who ich over Jacob, the prerež kings ich of the earth. Verí, ty sa Each evening chytia they do come back howling like píchy, dogs and prowling about the prekliatú a city lož, to wander ktorú about, vyriekli. to food and On growl s in nimi vain v and not in vain. rozhorčení But I will a sing, nebude O ich. my, of your Poznajú, že strength. Boh I panuje v will sing Jakovi aloud of až your po kraj steadfast love in the zeme. morning. Na večer For sa you have vracajú, been to me a zavíjajú fortress ako psi, and a refuge in the day of ako my okolo distress. mesta. O my Volajú strength, sa za I pokrmom will sing a ak praise sa to you. nenasýtia, For you, O God, uvínajú. are my Ja fortress, však budem the oslavovať God tvoju who moc. shows me Tvojho steadfast love. milosrdenstva sa teším od rána, lebo ty si sa mi stal oporou a útočišťom deň môjho súženia. Tebe záštita moja chcem spievať, lebo ty, Bože, si môj ochranca, môj Boh, moje milosrdenstvo. Amen. Amen. Sedemkrát poslední dva verš, sedemkrát we will repeat. Ja The však last two budem verses 7 times. Yes. The last two verses. Posledné dva verše 7-krát prečítať. Posledné dva. Say it by faith. Ja budem 17:18. Ja oslavovať však budem But I oslavovať will tvoju sing of your moc strength. a I will sing aloud of your milosrdenstva ťa steadfast sa love in tešiť the morning. For lebo you have been sa mi to stal me a fortress and a refuge in oporou the a day of my útočišťom distress. deň môjho O súženia. my strength, Tebe I will sing záštita moja praise chcem to you. For spievať, you, O lebo God, ty, Bože, are si my môj fortress, the ochranca, God who shows me Boh steadfast love. mojich But milosrdenstv. I will sing of Ja your však strength. budem I will oslavovať sing tvoju aloud of moc your steadfast a love z in the tvojho morning. milosrdenstva sa For tešiť you od have rána, been to me lebo a ty si sa mi fortress stal and a refuge in the a day of my útočišťom deň distress. môjho súženia. O my strength, I will Záštita sing moja chcem spievať, praises to you. lebo ty, Bože, For si you, môj O God, are ochranca, my fortress, môj the Boh, moje God who milosrdenstvo. shows me steadfast love. Tak budem oslavovať But I tvoju will sing moc. of your strength. Tvojho I will sing milosrdenstva sa aloud tešiť of od your rána, steadfast love in lebo the ty si sa mi morning. stal For oporou you a have been to me útočišťom a deň môjho fortress súženia. and a refuge in the Tebe day of záštita my moja distress. chcem O spievať, my lebo strength, ty, I will Bože, sing si môj praise to ochranca, you. môj Boh, For moje you, O God, are milosrdenstvo. my fortress, Ja the však God budem who shows me oslavovať tvoju steadfast moc love. a z tvojho But I will milosrdenstva sing sa of tešiť your od rána. steadfast, of your strength. Sa mi I will stal sing oporou aloud a of your steadfast útočišťom love in deň the môjho morning. súženia. For Tebe you have záštita been moja to chcem me a spievať, fortress and a lebo ty, Bože, refuge si in the môj day of my ochranca, distress. môj Boh, moje O my milosrdenstvo.
strength, I will sing Ja však praises budem to you. oslavovať Tvoju moc For you, O a z God, Tvojho are my milosrdenstva fortress, sa the teším od God rána. who shows me steadfast love. But I will sing of your strength. I will sing Ty si sa aloud mi of stal your oporou steadfast love in a the morning. útočišťom deň môjho For you súženia. have been to me Bože a zaštita fortress moja, and a chcem refuge in spievať, the day of my lebo Ty, Bože, distress. si môj O ochranca, my strength, môj I Boh, will moje sing milosrdenstvo. praises to you. Ja však For budem you, O oslavovať God, Tvoju are my moc fortress, a z Tvojho the God who milosrdenstva sa shows teším me od rána, steadfast love. lebo Ty si sa And mi I will stal sing of oporou your strength. a I will sing útočišťom aloud deň of your môjho steadfast súženia. love in the morning. Tebe zaštita moja chcem For you spievať, have been to lebo me Ty, a Bože, si môj fortress and a ochranca, refuge in môj the Boh day a moje of my milosrdenstvo. distress. O my Ja však strength, budem I will oslavovať Tvoju sing moc praises to you. a milosrdenstvu For sa you, O teším od God, rána, are my lebo fortress, Ty si the sa mi God stal who shows oporou me a steadfast útočišťom love. deň môjho súženia. But I will sing Tebe of your zaštita moja strength. chcem I spievať, will sing Ty, aloud Bože, of si your môj ochranca, steadfast love in the môj Boh, morning. moje For milosrdenstvo. you have been to me a Tak budem fortress and a oslavovať Tvoju refuge in moc the day of a my z Tvojho distress. milosrdenstva sa O teším my od rána, strength, I will lebo sing Ty si sa mi praises stal to you. oporou For a you, O útočišťom God, deň are môjho my súženia. fortress, the Tebe God who zaštita shows me moja chcem steadfast spievať, love. lebo Ty, Bože, si môj ochranca, môj Boh, moje milosrdenstvo. Amen. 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 Let's pray. Slava Otcu Sláva i Synu Otcovi, Synu i i Duchu Duchu Svetému, Svetému, ako ako bolo bolo na na počiatku, počiatku, tak tak nech nyní je i i teraz, teraz, i vždycky, vždycky, i na veky vekov. Amen. Amen. Sláva Slava Otcu, Otcu i Synu Synu i i Duchu Duchu Svetému, Svetému, ako bolo na počiatku, počiatku, tak i nyní i teraz, teraz, i i vždycky, vždycky, i na veky veky vekov. vekov. Amen. Amen. Sláva Sláva Otcu i i Synu Synu i Duchu i Duchu Svetému, Svetému, ako ako bolo na počiatku, tak tak nech je i nyní i teraz, teraz, i vždycky, vždycky, i na na veky veky vekov. vekov. Amen. Amen.